Hei, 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 hei. Kau ngapo gendang, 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 gendang? Nak main musik? Hah? Ini tempat belajar, bukan main musik. Galak dijemur? Hah? Ah, ribut kau. Sudah, ribut-ribut ini. Sudah, kita nak belajar. Selamat pagi, anak-anak. PR yang Pak Guru BK suruh bikin kemarin selesai galo? Nah, kagek dikumpul. Tapi kito nak bahas soal ujian tahun kemarin, ya. Pertanyaan yang pertamo, RA Kartini. Siapo yang tahu apo kepanjangan dari RA Kartini? Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini. Nah, sekarang Pak Guru nak ngajuke pertanyaan yang keduo. Kapan dilahirkan, tahun berapo, tanggal berapo Raden Ajeng Kartini dilahirke? Hah? 21 April 1879. 21 April 1879. Kau ini segalo nak nurut di wong. Kau tu kalu burung beo-beo. Tu nak beo tu kalu nurut di wong. Apo uji wong mak ini? Assalamualaikum, assalamualaikum. Belajar, oi. Ya, pertanyaan berikutnyo. Siapo yang tahu? Kapan Raden Ajeng Kartini wafat? Nah, 18.30, berarti abis maghrib. Jangan-jangan maghrib kemaren. Oi, gelek, 18.30 itu bukan jam, tapi tahun wafatnyo Pangeran Diponegoro. Kau ini muna-una nian. Tegak. Eh, ayo, cepat, tegak. Tegak. Tegak, angkat kaki sebelah, tangan jewer. Tegak. Oh. Angkat. Jangan turun, ya. Nyingok, nyingok. Ah.